Buenas, en esta ocasión nuestra estampa olivaleña adquiere un carácter diferente, de pronto más hispanoamericano, más universal de alguna manera. Estamos en el mes de abril y precisamente el 23 de abril se celebró el Día del Idioma. A raíz de esa celebración he querido retomar un texto de pronto de orden un poco académico y tal vez poético también, que escribí hace algunos años y que con motivo de la estampa olivaleña de esta semana le he hecho una adaptación para que tengamos conocimiento de cómo esa celebración del Día del Idioma Castellano tiene también que ver con el idioma olivaleño. Entonces vamos a hacer lectura de ese texto de la siguiente manera. Se llama Apuntes emocionales para una travesía por la historia de la lengua castellana comparada en Olival y sus inmediaciones. Vamos a leerlo a dos voces. Es un poco intensa la lectura y descansaditos tal vez salga mejor. Me acojo al tiempo y la palabra y me hago regreso a los orígenes. Asumo los años y los siglos y estos minutos de hoy donde juntos y a distancia estamos celebrando. Me sumo en los milenios para saber de la hora y del comienzo y del transcurso perdurable de la lengua que con ustedes me ha tocado en suerte. Así, me traslado y me aproximo a un lejano entonces, para decir primero de las voces vecinas al balbuceo inicial o al grito primitivo en un lugar distante de Europa. Y me hago pastor entre los arios, en una lengua remota, desconocida lengua, forjada en miles de años prehistóricos o anteriores al invento trascendental de la escritura. Indoeuropeo me llaman y soy palabra distante, muy lejana, que en coordenadas múltiples va desde estas planicies de pastos y de tribus a ser voz oriental en indoiranio, o ser norte hablado entre tocarios y sur y occidente en boca de eslavos o de bálticos, de hititas, de celtas o de armenios, de germanos, de oscos y de umbros, lengua aria, que inaugura la niñez del signo escrito entre sumerios y se va adentrando por costas y por islas para ser dialecto de dorios, de ilirios, de eolios, también de macedonios entre griegos o latín, posterior entre romanos. Con mi voz sé de mares y de islas, de puntos cardinales en el Mediterráneo, de puertos y ensenadas, de pueblos dispersos entre Europa y Asia, entre el África ardiente y el Atlántico. Entonces me detengo a ser parte del misterio cretense, y hacia el año 700 antes de esta era pasó a ser guerrero y conquistador entre los griegos, y con los griegos soy también rapsoda o bardo o autor de los trágicos, y filósofo soy, y hasta retórico. Y en griego hablo con los dioses y las diosas, con los hombres comunes, con los héroes y los semidioses. Invoco a Zeus, acudo al oráculo de Apolo, a Artemisa, a Ulises, a Venus o a las 9 musas. Me digo marinero del siglo de Pericles y voy al occidente, llegando a Hispania o España, que en lengua de fenicio significa tierra de conejos. Y entre los fenicios, señores del mar, ayuda a establecer pequeñas poblaciones al sur, de cara al mar Mediterráneo. Una de ellas se llamará Gadir, que luego será Gades, la misma que hoy es Cádiz, y me hermano con Hércules, muy cerca de sus columnas al borde del abismo misterioso del lado del Atlántico.
En griego he dicho música y tragedia, escuela, atleta, coro y sinfonía, poesía y ángel, arte, matemáticas, democracia, bolsa y geometría. Y en griego bautizo de nuevo la península que se llamará Iberia. Y digo geografía para lanzarme de nuevo al mar y ser latino y estacionarme con etruscos en Roma desde Rómulo y Remo, y también desde Eneas. Y allí soy jurista y tribuno, constructor de puentes, caminos y acueductos. Sé de emperadores, de césares, de dioses, de mártires y esclavos. Y en latín popular me hago soldado, y a Hispania regreso en el año 216 antes de esta era de cristianos e infieles. Mil y mil voces del imperio romano van conmigo, y en ellas digo letra, lengua, palabra, mesa, puerta, cielo y tierra. Digo, y digo madre, joven y viejo, antiguo y suave, bueno y andar y leer, digo. Y sobre todo, amor, estoy diciendo. Hispania es primitiva en este tiempo y doy con lenguas remotas, con sustratos lingüísticos de muchos y de muy variados pueblos, como los vascos, tartesios, masaliotas, celtas, íberos, lusitanos, galaésicos o cántabros. De tanto pueblo así, recojo voces originales y aprendo a decir para el castellano posterior palabras como páramo, braga, guijarro, pizarra, ganzúa, urraca, gorra, zurrón, boina, becerro, Javier, zamarra, Segovia, camisa, carpintero, cabaña, abedul, perro, Alicante, salmón, bizarro y hasta izquierdo. Crece el vocerío y el idioma latino ha dejado de ser puro. Pero Hispania ya es parte y provincia del Imperio Romano y así aporta a Roma igual que hombres y mujeres, voces, palabras. Hay de ella, de Hispania, soldados anónimos y cónsules, y 5 emperadores y un papa, escritores, médicos y santos, y retóricos hay. Son de España Adriano, Máximo, Galba, Trajano, Teodosio, San Dámaso, Séneca el viejo y el joven Séneca, y Lucano, Quintiliano, Marcial, Prudencio, Ocio, San Leonardo, San Braulio, escritor y obispo, y San Ildefonso de Toledo, uno de los padres de la Iglesia. También Josefo y Averroes, y con ellos Maimónides, y Eteria de Galicia, la primera escritora hispana en esta historia. Con ellos y con su lengua desemboco en el siglo V, cuando el Imperio Romano se conmociona, declina, se debilita, se va desintegrando. Han llegado del norte los visigodos en grupos de vándalos, de suevos y alanos en invasión guerrera, pero traen con ellos más palabras para lo que será después el castellano. Palabras como guerra, burgo, jabón, ganar, robar, dardo, albergue, parca, brotar, aspa y elvira, lozano, heraldo, yelmo, ganso, guardia, guisar, blanco, guardar, espuela, embajada, feudo y unas 300 o algo más. Se hace Europa dispersión de pueblos con base de latín en lenguas nuevas. Se van haciendo estados y el romance, como familia de lenguas descendientes del latín, tiene ahora 11 frentes diversos, llamados catalán, gallego y sardo, dálmata, retorromano, occitano, italiano, francés y portugués, rumano y castellano. Lengua de Castilla, de las propias montañas de Cantabria, que en ciernes transita la Edad Media cuando en el año 711 se hace presente el árabe, cultura de aluvión, que en ella trae mesopotámico, hindú, griego otra vez, más hebreo y egipcio, musulmanes y cristianos en guerra a veces,
pero siempre conviviendo en el idioma. Digo provenientes del árabe palabras referidas al arte, a la ciencia, a la agricultura y otros más asuntos de la vida. Entonces son arabismos: jaqueca, alfiler, jabalí, alfombra, tarifa, alcalde, almacén, alberca, almohada, azúcar, azahar, azucena, azabache, jazmín, adobe, arroba y adoquín, alguacil, ojalá, albóndiga, alfarero, acelga, aljibe, noria, almidón, Guadalajara, quilate, albañil, álgebra, zaguán, almíbar, almizcle o zanahoria, y con ellas más de 4000 que van al castellano cercano al siglo X, y que comparte también con el aragonés, el gallego, el catalán, el navarro, el asturiano o el vascuence. Siglos fundacionales son el 10º y el 11º, los del castellano dando paso forzoso pero feliz a la escritura. Primero, el romance primitivo compartiendo el final de la Muaxaja, una canción lírica con el texto principal en árabe o hebreo, pero cerrado en estribillo de español arcaico. Jarchas le llaman a estos añadidos en dialecto mozárabe y son unas 70 las que hoy se conservan, siendo las primeras del año 1040 y una de ellas retornando hoy aquí para nosotros. Y dice: Adamei filiolo alieno, et el amibi, queretlo de mi catare, suo al ruaquibi. Amé a un hijito ajeno y él a mí, quiérelo apartar de mí su guardador. Después, poco después, el castellano escrito ya a conciencia, el de las glosas emilianenses, las de La Rioja en el monasterio de San Miguel de la Cogolla, o en las glosas silenses, también en monasterio, el de Santo Domingo de Silos, en la región de Burgos, las dos simples anotaciones más allá del latín, las dos en dialecto navarro-aragonés, poniendo a rodar por siglos el castellano. Siglo el 11º, donde desaparece la escritura visigoda y en lugar suyo se emplea la carolingia. Cuando el nuevo lenguaje se puebla de términos provenzales y franceses, veo entonces cómo entre los nobles se adoptan vocablos como homenaje y mensaje. Se le llama Barnax a las hazañas, Fonta al deshonor y Palafré al caballo de camino. Entre los clérigos se usan monje, deán y fraile, y entre los peregrinos se acostumbra el mesón, donde piden manjares, viandas y vinagre. Y viene el siglo XII, aún con un idioma castellano depurándose primero, siendo despreciado por muchos latinistas de la época y catalogado como una lengua vulgar o como habla rústica, pero luego aceptada en 1150 como la nostra lingua en la crónica del Fons Imperatoris, y más luego haciéndose de veras al uso literario, historia, leyenda y forma épica en nada menos que el poema de Mío Cid, castellano incipiente, cruzando los terrenos que van desde lo oral hasta lo escrito. Así me ofrezco ahora a hacer juglar al son de la vihuela en la lengua del vulgo. Mis versos son propios y son también ajenos. Le dicen mester de juglaría a este oficio y en él tengo de gesta más cantares. Mi lengua sabe nombrar en forma extraña y en pleno siglo XII dice palabras como adágara, adevino, almofalla, castiela, cincuaesma, concás, atamor, desapostura, desnudedad, espidencia, damores, mesturero. Hasta los 2 siglos, sobre todo el 13, entre la oralidad que transforma vocales y tuerce consonantes y la forma letrada, la del mester de clerecía, religión y poesía comparten misterios y ministerios, y hay nombres de autores y hay también anónimos en letra manuscrita, sobre todo en dialecto riojano, y son nombres como Gonzalo Berceo, o el libro de Apolonio, el libro de Alexandre, los anales toledanos
y Alfonso X, el sabio rey de Castilla, en prestigiosa corte, fijando el castellano en cuanto lengua útil para muchos posibles contenidos, al tiempo que funda la prosa medieval con su código propio de las 7 partidas, lengua entonces que narra e imagina, pero que también habla de astronomía, de ciencia, de números, de cálculos. Transcurso permanente del hacer con la palabra, y vuelvo a ofrecerme peregrino y trovador, camino a la tumba legendaria del apóstol Santiago en Compostela, y muy ya en el siglo XIV, el del español preclásico, veo a la nueva lengua regularizando sus formas y sonidos, se hacienda su fonética o pronunciación, y se hace buen equilibrio de arcaísmo y cultismo por cuenta de autores como Juan Ruiz, nieto de San Fernando, y Arcipreste de Hita, en su muy talentoso libro del Buen Amor, o el infante Juan Manuel y su libro El Conde Lucanor, haciendo de la prosa narrativa el medio más propicio de expresión literaria, o don Pedro de Ayala y su bien poético Rimado de Palacio. Así hasta el siglo XV, cuando lengua y monarquía se hacen matrimonio real de Fernando de Aragón e Isabel de Castilla, tiempo de transición en estudios de los clásicos griegos y latinos, prosa latinizante de Enrique de Villena y de Íñigo López de Mendoza o Marqués de Santillana. O me hago poeta anónimo otra vez en los cancioneros de Lope de Zúñiga y Juan Alfonso de Baena. Anónimo total y popular me siento, y participo así del romancero mientras me llegan noticias de las coplas cultas en versos octosílabos y tetrasílabos a la muerte de su padre, escritas por don Jorge Manrique, y sé de villancicos en mano y en voz de Juan de Encina. Siglo XV, de prosa depurada, aunque a veces anónima, o con nombre propio en Hernando de Pulgar y su crónica de los Reyes Católicos. Ahora me esperan los caballeros andantes, en paternidad y espacios disputados entre España, Francia y Portugal, inaugurando el noble oficio de la caballería con García Ordóñez o Rodríguez de Montalvo y su Amadís de Gaula, continuado por el Amadís de Grecia de Feliciano de Silva y muchos otros rompiendo lanzas, desfaciendo entuertos y preparando el momento y el motivo principal para el andante caballero de la Mancha, el Quijote. Final del siglo XV con un idioma que al mismo tiempo que alterna grafías y trasplanta y acomoda giros, es codificado como lengua común gracias a la primera gramática castellana, la del profesor de Salamanca y de Alcalá de Henares, Antonio Martínez de Cala y Jaraba, el mismo que se llama Antonio de Nebrija. Y entre lengua vulgar y formas clásicas, entre tendencias humanistas y voces populares, voy pasando a otro siglo, el XVI, entre las dichas y desdichas de Calisto, Melibea y la vieja Celestina. La Celestina, tragicomedia escrita por Fernando de Rojas. Ahora me apresto a despedirme de la herencia medieval, mientras asisto a la unidad léxica y fonética del castellano a través de una prosa habilidosa, expresiva y armónica, la de Juan de Valdés, y de una poesía, la del gran Garcilaso de la Vega, iniciando el primero de los siglos de oro. Siguen siendo los buenos años de los reyes católicos, unidad política a la par con la unidad lingüística del centro de la península ibérica con Fernando de Aragón e Isabel de Castilla. Cuando hace poco tiempo que aparece por primera vez la palabra castiza o castellana en los moldes de imprenta, siendo el primer escrito en español e impreso en imprenta del año de 1460 más 8, 3 décadas después del invento transformador de la imprenta en Occidente por el alemán Johann Gutenberg. En esas arribo, por fin, a los dorados años del siglo XVII,
la lengua en formas fijas, fundando el español moderno. Tiempo el castellano declarado por el propio rey don Carlos V como lengua común de todo el gran imperio español. Entonces, el tiempo y el idioma son ambos oportunos para ver a Cervantes fundando para siempre la novela moderna. Siglo de oro en el momento máximo de la palabra escrita en castellano, siglo de tantas cosas juntas que apenas si se acierta a enumerar los nombres, otros nombres al lado del de Cervantes, como el de Félix Lope de Vega, Fray Luis de León, Fray Luis de Granada, Don Luis de Góngora, San Juan de la Cruz, Pedro Calderón de la Barca, Francisco de Quevedo, Juan Boscán, Juan Ruiz del Arcón, Santa Teresa y otros más. Hombres y mujeres y obras, y un poco antes otros hombres buscando las especias a este lado del mar y la lengua con ellos en América. Quemo las velas y de asiento me quedo conquistador en estas tierras, con la espada y la cruz y con la lengua de otras lenguas conozco, las nativas de América, las del indio sometido pero digno, dignidad que en su lengua es también sustancia que aporta y pone al castellano en crecimiento. Y en castellano sé expresar del indígena en quechua y aymara, en náhuatl y caribe, en arawak, tucano o muisca, y en más de 100 familias lingüísticas. Digo de animales y de plantas, y de usos y de objetos, y de vida corriente, en términos que por miles vinieron a acrecentar el castellano, y me escuchan entonces si desde el nuevo repertorio americano pronuncio azaguaya, iguana, comején, nigua y guanajo, jaiba, curí, yuca, batata, maíz, digo, y zipacón y usme, yuma le digo al río que también le dicen Magdalena, y pronuncio de esas lenguas indígenas arepa, achira, choclo, coca, quina, chamico, canoa, tiburón, cacao, tobogán y hamaca, bohío, caney, pisco y sabana, auyama también, butaca, tabaco, cabuya, ceiba, patilla, cubio, manigua, aguacate, chicle y chocolate, guayacán y guama, nene, cochino, pampa, gaucho, jaguar, iguana, tiza, México, tundama, paipa, sogamoso, sochagota y tomate. Y quisiera decirles hasta mico, pero termino por hacerme interminable. Y aquí hago un paréntesis, porque me acerco más a mis ancestros, a Olival, mi pueblo y su contexto, mi lugar de origen, mi cuna, mi comienzo entre voces, arrullos y murmullos, entre ritmos y dichos y modismos que son hoy a la vez estampas del pasado, conceptos del presente y marcas de sentido hacia el futuro. Así, mientras hacemos el acopio mayor para un verdadero diccionario de términos olivaleños, mientras tanto me valgo del uso y del recuerdo para improvisar un repertorio que con motivo de este Día del Idioma reviva y resalte las frases y palabras que bien nos pertenecen por tradición por nuestra manera particular de ser, de decir, de hacer significar y de nombrar. Entonces vengan conmigo a pronunciar palabras olivaleñas a nuestra manera, palabras como chagualo, túcura, moimora, chirlovilo, yátaro, gira, tocolino, zuca, piluña, surrucuco, caica, cáncharo, taime, pijín, tarjar, maco, umba, tulundrón, cuja, carnemoto, angarrio, insornia, cuica, clarinete, yuca, yucahuinche, motola, sémpora, cuicanal, jurgunera, barquinazo, quincha, tolotá, pechirrubia, cadillero, pímparo, cujá, cuiscuís, abacao, jirigüelo, tres tires, ratofara,
Corbaraque, Cinco Dedos, Zorropato, Tinajo, Picur, Báquira, Cajiringo, Arturo, Cancanear, Chíjaro, Tecagandas, El Mentao, El Payaseao, Friquetón, Hijo de Parriba, Jurgunera, Aguaco, Coatamba, Macanillo, Lamentá, Lambe las Cáscaras, Tamberico, Mascayuca, Moimora, Morajecha, Ñara, Cucharo, Chinibo, Yepo, Cuamuca, Quiravita, Cunacua, Rochemberija, Tangatanga, Tiende la Ruana, Tirria, Torombolo, Tuche, Tusta, Ruque, Rusque, Papelón y muchas más que por hoy quedan apenas anunciadas en puntos suspensivos. Y volviendo nuevamente detrás de ese dichoso paréntesis, nos encontramos con una lengua crecida que entre España y América pasa de las crónicas de Indias al barroco colonial, y con este instala en letras la palabra mestiza americana, con Hernando Domínguez Camargo, con Sor Juana Inés, con Juan de Castellanos, Bernardo de Balbuena, Francisco Núñez Pineda y Bascuñán, José de Oviedo y Baños, Carlos Cigüeña y Góngora, Juan Espinosa Medrano, Francisca Josefa de la Concepción del Castillo y Guevara, y con ellos otros incontables que perfilan el siglo XVIII, ilustrado, neoclásico y apropiado para fundar academias de la misma lengua. Y el independiente y romántico siglo XIX, el de la independencia primera de estas tierras y en tiempos así, siempre la palabra haciéndose cotidiana en trance creativo y en tránsito libertario, en incontables nombres y en muchas obras más, desde el romántico político José de Mármol con su Amalia, hasta la María sentimental de Jorge Isaacs, contando, claro está, a Gustavo Adolfo Bécquer, José de Espronceda, Gertrudis Gómez de Avellaneda, Manuel Altamirano, Manuel de Jesús Galván o Juan León Mera, hasta lo gaucho gaucho de Bartolomé Hidalgo, de Hilario Ascasubi, de Estanislao del Campo, de Hernández José y su Martín Fierro, y asisto a la propuesta modernista de Rubén Darío, a las nuevas formas y a los nuevos ritmos, a la fantasía y al exotismo, al arte puro y preciosista con José Asunción Silva, el colombiano, José Martí, Gutiérrez Nájera, Julián del Casal, Blanco Fombona, Amado Nervo, Herrera y Resic, Leopoldo Lugonés o José Santos Chocano, y generación toda del 98. Ya España no es imperio, América es un poco libre, pero es libre sobre todo en lo que dice y cómo se dice. Se ha ido España, nos queda su lengua, compartimos letras y somos encuentro en el siglo XX, celebrando a Luis de Góngora con la generación del 27, Federico García Lorca, Rafael Alberti, Vicente Alexandre, Luis Cernuda, Pedro Salinas o Jorge Guillén, sabiendo aquí, en Colombia, de Porfirio Barba Jacob, de León de Greiff, y hacia lares de lo americano y lo español a Pablo Neruda, Jorge Luis Borges, Gabriela Mistral, Octavio Paz o Camilo José Cela. Y viene el boom de los años 60, siendo magia a la vez y también realismo esta palabra nuestra con escritores como Ernesto Sábato, Juan Rulfo, Juan Carlos Sonetti, Alejo Carpentier y José María Arguedas, y tras estos Donoso, Fuentes, Cortázar, García Márquez o Vargas Llosa. Con casi todos llego hasta el final del siglo XX y la parte que transcurre del presente. La lengua, esta, la que canta y la que cuenta, la que crea y recrea, la que nombra, la que imagina, pero también la que se adentra de estos malos tiempos, vigorosa y valiente, tierna y luchadora. Lengua de un tiempo y un espacio plural, de América y España, de Asia y de África, al mismo tiempo de un fondo gramatical común y de variedades geográficas y culturales que abarcan los 19 países que integran Hispanoamérica, las colonias latinas de América del Norte
y algunas de Europa, la Guinea Ecuatorial, el Sahara Occidental, los judíos sefarditas de los lados de Grecia y lejanos vestigios en las islas Filipinas, el castellano o español en el que convivimos y nos expresamos 580 millones de personas. Lengua antigua pero expresión actual, acumulado de voces y de pueblos, adaptada y vigente, palpitante, cúmulo de palabras, recorrido en su historia, lengua en alza la que hoy nos convoca, y en ella cantar, leer y hablar, decir en castellano de este tiempo y de hace tiempos, llorar y sonreír la misma lengua, decir en castellano del griego y del latín o del hebreo, del árabe y en ese arameo. Del germano, del indio, americano, del préstamo lingüístico, siempre que sea válido, llámese galicismo, italianismo o anglicismo, y de otros muchos afluentes palabras como paz, libro, esperanza, ciencia, Dios, trabajo, amistad, lucha o canción. Decir amor de mil maneras, pero siempre amor. Digo mujer en castellano y exploro el más feliz de los misterios, para nombrar en mimo y en ternura a Ana María y Sofía, mis hijas, a Daniela y a Sara, o lo asocio con amor de este amor mío y digo Nélida, o la hago nombrar familiares y amigas de la infancia, del siempre y del ahora, del aquí y de otras partes para decir Nubia, Luz Marina, Isabel, Cecilia, Esther, Ana Olores, Fanny, Consuelo, Ubaldina, Oliva, Nidia, Milibet, Mireya, Catalina, Joana, Luz Adriana, Maribel, Patricia, Sandra, Tatiana, Nasli, Zuli, Lima, Vilma, Valentina, Aida, Angie, Viviana, Rosa, Ángela, Gloria, Aide, Hilda, Lina, Camila, Carmenza, Marta, Ruth, Claudia, Lucy, todas digo, o digo amigo, compañero o pariente, oyente o colega, y suenan en amistad y afecto los nombres de Oscar, Héctor, Ronald, Alejandro, Jaime, Federico, Alonso, Javier, Edgar, Álvaro, Reinaldo, Wilson, Leonel, Marcos, Omar, Fernando, Virgilio, Freddy, Carlos, Iván, Rogelio, Nelson, Miguel, Cristóbal, Florentino, Néstor, Hernán, todos los de la lista mejor de mis afectos, digo. O digo flor en castellano y rosa se llama, o girasol o acacia, pensamiento, magnolia, quiche o heliconia, y siempre será recuerdo tuyo y nuestro. O fruta en aroma y sabor, y evoco el trópico completo y en él recuerdo y nombro ícaco, tamarindo, mamoncillo, mararay o mango, piña, mora, silvestre de Castilla, pomarrosa o ñambo, chontaduro, guama, marañón, coco, caima, papayuela, champa, madroño. Castellano de siempre, de aquí, de allá, de hace siglos y de ahora, de este espacio breve pero entrañable. Castellano pensado en su silencio atento, el de ustedes, en su paciente escucha y en su mirada y su oído cómplices, también en su sonrisa. Y en la mía para pedirles y despedirles con estas dos palabras que todavía me faltan. Muchas gracias. Y así llegamos al final de Estampas Olivaleñas. Estampas Olivaleñas, producción y presentación Darío Argüello. En Radio Olival Online.